Bai borok bahai tongmai, kha khlaio norok kaham no tongmai na, ang bo kaham no tong bai borok. Tini ni panda ni kok bothoma wngkha kha kebel ta wngdi. Phaidi khe tini ni panda no chwng chenglai risinai. Tini ni panda ni kok bothoma wngkha kha kebel ta wngdi. Bai borok norok obo hai da wngkha, kwbangma borokni bisingo phano sak sak no saichung hai langma o tei kuno khlai manliya hinwi langma mwnakjak hai. Kaisa poja hilik khaklabo singlwgwi tongma hai. Obo hai feelings kwbangma borokni no phaio, hai da bai borok. Chini langma kaham bai hamya bai no gwdal. Waisa mwnwio, waisa ba ma kabo. O kapmani bising chini bai borok oroni bisingtwi no kwtal salni bwkhak kwtal yapri senani nini kaisa asa tongo. Nwng chenwi thangya kho, nwng lenawi se tongo. Haino hai bwcha phina bagwi. Je borok nono sao, obo nwng manglak, obo nwng khlai manglak, phiyaba salsa bo nono mwlangma chan. Tini nwng kunu khlai manya phano, tei salsa chaitok di, nini imang mukthang wngnai no wngnai. Sak sakno sadi, ang kaham no tongo, ang swkangwi no tongo, ani bisingo kwbangma nukjakya phan tongo. Nini muktwi, nini lengmungni bisingtwi bo kaisa kwtal sal nasingwi tongo nono. Nwng tini usta khuwi kwlaikha, bwchadi, nono kebo tisai riglak. Nwng khumya, hai phano nwng kiyok di. Nwng twi maya, hai phano nwng kochok di. Nwng hataiya, hai phano nwng kwrak khe bwchadi. Tini manya phano khwna manna nangnai. Sak sakni yak kwrak khe mochomwi sak sakno sadi, nwng mannai, nwng manna se nangnai. Langma jeswk phano kutuk wngthung, nini sago jit tongkha hinkhe, hapung hatai, twima twisa, watwi pherang jesa phano wngthung, nono khorokma bomnai. Muitu narwkdi, sal pana swkang aichuk belaino mwnago. Nini khlaitai khlai thangdi. Sakno hamjak salsa kwtal sal nini bagwi bo pas. O hamya jora painai, nini phan kiphil phai phinai. Salsa nwng proud khe sawi manai. Baiwi kwlaikha ang bo. Phiyaba sak sak bwcha phika. A bai borok aswk jora khwna laikha. Kha kebel ta wngdi kok bothomano twi thaisa thainwi kok. Tabuk chwng khwna lainai bukhuk Sormila Debbarma ma'am ni swijak koklop. Koklopni bumung Mokolni Muktwi. Mokolni muktwi ang nono ringya, ani khapang khamsai phaiphru se jwlai jwlai sachwlang molni nobar kwran bai. Nwng phaio bwtharna hinwi mokolni muktwi kwlai tongphuru khapang totra kosorjago. Nwng le uansuknai, bobo khajanai, kok sana rwngya hinwi mokolni muktwio huijajak hamjakma, kha khamma, mukumu, muitu manma bebak tongo chopjak. Hai phano ang khano methepkha, muktwini khugo holongno dabwi, holongni kothoma khwnao achugwi. Belai belai khe khwnathok koklop bai borok. Bai borok, norok tini ni panda bahai wngjak kha, comments khlai sanani ta pokdi. Kwbangma entertainment channel tongma hai, kok rwbai hai channel bo tongna nango hinwi uansukha hinkhe channel no subscribe khlai di. Tini orono bwchasinai, jotono hambai, kok rwbai kuchugo kathun.